Ay escribirario. Mira, mo panitia, nagkamu daw to wala pa para ng senturi sa sarili ko na siya. Ano mo daw? Nagkamu daw minuman para ng senturi. Era sa debito ada. Pero siya na alani pamahiraki na soturi hoki dan boidaw siya kolombi Mosko dan marahaso Sige, bawaku Manasori kau itu Salam Lady Sari Honal Wito Boroki
Iruma, Iruma.